Ólafur Stefánsson er mikil stjarna í Magdeburg, borg þar sem allt snýst handbolta. Það leikur ekki vafa á því að hann er eitt besti handboltamaður í heimi, Evrópumeistari með Magdeburg og búin að gera samning til 4 ára um að leika á Spáni. Við fylgjum honum á leik, hann er hetja Magdeburgaliðsins og gerir 9 mörk. Hefur ekkert fyrir því og er allan tíman eins og þetta sé sjálfsagðasti hlutur í heimi. Magdeburg vinnur öruggan sigur en Ólafur er afskaplega rólegur yfir þessu öllu saman. Eftir leikinn tekum við venjulegt prógram þegar komið er fram á vorið og líkaminn farinn að mótmæla. Nei, sásöki er bara hérna í hausnum, sko. Þetta sem vantar svolítið Ísland, það er að menn aðeins kunni að hérna laupa sig niður og tegja þessi eftir leiki. Það var við meira ready. Je suis français du sud, de l'île paradis Martinique. Et je suis très content de côtoyer mon collègue islandais. Nous sommes des Ilociens. Et Stefansson est super mec. Il est super mec, a une good mentalité. Et je crois que Dieu est avec lui parce qu'il a une sagesse intérieure. Jetzt, danke Joe. Jetzt fertig. Er þetta, ég meina þessi stemmingin, hún er alveg smekkfullt og alveg gríðarlega læti. Er þetta, var þetta sérstakleikur eða er þetta bara svona, er þetta yfirleitt svona? Já, svona 80%. Nefnum að koma einhverja gúrkur í heimsók, svo hamelin og svona sem eru, eða svona sem eru, þá koma kannski 4-5 þúsund. Hvernig er að spila þér fram þetta? Þetta er bara, fyrst náttúrulega, fyrir 3 árum það má svolítið stressa þér, þetta er bara rútína. Það er meina, veistu, völlurinn er bara, fókusa bara á völlinn og mörkin. Skiptir einhver fyrir mig hvort það 20 eða 20. Það ljómar ótrúlega að maður sem er svo yfirvegaður inn á vellinum skuli samt vera hjátrúarfullur. Þetta er happastæði hérna. Já, það. Já, einnig alltaf. Þetta er að snerta hennar runna, sko. Má grís. Ertu hjátrúarfullur? Hvernig runna? Ha? Ertu hjátrúarfullur? Já, ásaldi. Það er svona regla þegar mönnum gengur svona vel þá byrjar að vera hjátrúarfullur. Já, svona, veist, þegar þú vinnur alltaf svona, þá fyrir að pæla eitthvað hei. En hefur hjátrúin einhver áhrif á hvernig þú spila? Skilur, ef þú nærðið ekki hafstæðin, ertu þá góður ykkur þú spila? Já, það eru svolítið, það verður í vondum málum, sko. Þá leita ég náttúrulega fyrst á þeim bíl sem að laga hann. Magdeburg er skammt frá Berlín. Borgin var eitt sem hluti af austu Þýskalandi og hefur breyst mikið síðan Þýskaland var sameinað. Íbúar eru 300.000. Ólafur og Kristín búa á besta stað í Magdeburg með Helgu Sofíu sem er 4 og Einari Þorsteini sem er hálfsás. Hjá þeim býr líka Rakel Viggósdóttir Sigurssonar, dóttir mannsins sem kynnti þau fyrir Þýskalandi. Það var hér árið í Wuppertal í miklu basli, en dæmið hefur heldur betur snúist við. Það er mánudagur í Magdeburg og það kemur í hlut Óla að fara með Helgu Sofíu í leikskólan. Hún verðist rétt eins og þau kunna vel við sig í Þýskalandi. Síðustu ára hefur verið ótrúlega í Magdeburg, í fyrra þýski meistaratitillinn og sigur í Evrópukeppni félagsliða og í vor sjálf meistarakeppnin. En nú finnst Óla sem nóg sé komið og hefur samið til Spánar. Já, ég hugsaði mikið til svörum. Hvað þetta var þetta? Bara, ég vildi alltaf koma spurt og hérna, þú veist, það, ok, að vissu leiti þægilegt kannski, en að flestu leiti sé það óþægilegt að vita nákvæmlega hvað ég er að fara að gera. Í hvaða skói ég er að fara að hlaupa árið eftir og veist, það er alveg svona rútína og rútína er það sem ég vil forðast eiginlega í mínu lífi. Svona, veist, einhverja rútína á maður að hafa, en veist, að vera 10 ár í sama klúb, það geti ég ekki hugsa með. Við höfum alltaf sagt að við erum búin að vera í Skrandi, þá hérna stefnum við að fara þangað. Það hefur alltaf verið samt í svona draumur, við séð það í hillingum, en maður veit náttúrulega aldrei hvað gerist næst og þess vegna voru rosalega glöð þegar þetta kom upp. Það er náttúrulega minnum æfingar. Þetta er enda gott lið og hérna og þeir verðast nú vera metnaðarfullir og
gera vel, en samt það eru svona, þetta er bara miklu afslapara, heldur. Það eru allt mentaldið, það er, sem skonur eru þetta fyrir, þeir eru svona, hvert skila sér í handbolta líka. Og hérna, svo bara gaman fyrir okkur að læra málið og byrja krakkana og það er ekki alltaf hjúgt um bara notalegt. Það leikur þó lítill vafa og félagar hans í liðinu vilja halda honum. Naja, Ole ist also für meine Begriffe einer der besten Spieler, wenn nicht sogar der beste Spieler der Welt. Und er ist als Handballspieler enorm vielseitig. Also er kann einfach alles. Ich habe noch nie einen Spieler gesehen, der so viel kann wie Ole. Kann er anspielen, er hat genügend Kopf für den Sport und ist nicht nur ein sehr dummer Spieler, sondern ist ein sehr intelligenter Spieler. Und er hat einfach die nötige Einstellung, den nötigen Antrieb zum Sport. Und ich glaube, dass er noch nicht der beste Ole ist, der er sein kann. Also ich glaube, er kann noch viel besser werden. Fyrra og í áraunni held ég að hann sé bara besti handboltamaðurinn í heiminum. Hann er búinn að vinna sig upp í það og hann hafði búið að vera stöðu þróun upp á við núna í þriðja ári, finnst mér. Hann var átti og kannski auðveldar fyrir mig að vinna með honum heldur en mörgum öðrum sem landsmaðurinn og þekkja hann nú og frá því áður og skila hann kannski betur en allan að þjálfarinn sem voru hérna undan. Og hann er búinn að vinna sig upp í þetta, vera kannski sóknarlega síður, kannski einn eða tveir sem eru kannski á svipum, nótum og Óli. Þeir tekur svo um dæmi Löfgreni í Kíl. En þar kemur að bætast við náttúrulega að Óli er svona sívaxandi varnamaður. Hann er ekki heimklassa varnamaður ennþá, en hann vonandi, hann allan er góinn upp í svona alþjóðlegan klassa í vörninni. Og þar á móti er hann fáur eða engin leikmenn sem að hlaupa hraðablum betur á hann eins og það núna. Ólafur er svona alhliða leikmaður, alhliða góður leikmaður. Hann er orðinn í dag mjög góður varnamaður. Það var svona hlutur kannski sem hann var ekkert sérstakur í að spila með Örn, en hann er svona annað, hann hefur náð að bæta sig þar. Nú varðandi hans, hann er mjög góður hraðablumsmaður með ótrúlegt auga fyrir samherjum sínum, fljótur og leikinn, eða sem sagt, með mikla tækni. Nú varandi sóknarleikina þá hefur hann eiginlega yfir að ráða öllum tegundum af skotum. Hann getur tekið skot á gólfinu, undir skot, kringluskot og þetta uppstöð. Þannig að á heildina litið þá og síðan allir hans leikskilningur er mjög góður. Hann er fljótur átta sig á veilum í vörninni þegar það komið svokvöldlega yfirtala og svo framins. Þannig að ég segi bara í dag og ég stendi það að mínu mati þá er hann einn ef svo ekki albesti leikmaður í heiminum í dag. Það er náttúrulega frábæða leikmaður, það sem að hans styrkur leikur í er hvað hann er mikill íþróttamaður. Hann er, hvort sem að það er að hlaupa aftur í vörninni eða eitthvað þeim minna sem að menn kannski sjá ekki, þá er hann bara ótrúlega sterkur. Og ef þú setur hann í flokk, stoðsendingum, skot á mörk, hvað sem þú tekur niður, vörn, sók, hraðaupphlaup, hann er alltaf jafn sterkur. Ég man eftir því þegar hann var alast upp þarna hjá okkur í Val að þá var hann ekkit sérstakur varnamaður, en meðal annars var þetta sem að ég hamraði á við hann, ef hann tæki þetta, þennan þátt ekki sérstaklega í gegn, þá er hann bara hálfur handboltamaður og ég hugsa honum hafi ekki litist á það. Hann er alltaf tilbúinn að bæta við sig og hann er ekki til í honum eitthvað svona hroki eins og maður hefur nú á stundum lendi ég að upplifað í samskipti við leikmenn að menn halda þessi orðið svo góður að þeir kunni allt í bransanum að þessi ekki þetta að kenna þeim. Mér finnst einmitt að hann er alltaf svona tilbúin að hlusta og taka þá, hvað það segja, við góðum ráðum. Hann minnir á prófessor, alltaf eins og hann sé svolítið utan við sig, ótrúlega afslappaður þegar allir aðrir virðast vera að fara á taugum. Alltaf að hugsa eitthvað, stundum handbolta og stundum eitthvað allt annað. Já, það er náttúrulega margir sem halda hann síðan alveg út úr heiminum, en hérna, maður lendir stundum að svara því hvernig hann er, en hérna, hann er eins og, hann er kannski að hugsa aðra hluti heldur en við erum að hugsa en hérna, hann er alls ekkit út úr heiminum, það er alveg engin spurning. Þeir sem koma að honum kannski og fara að tala við hann, halda það kannski að hann sé skrítinn, það verður bara að segja stálum eins og er, en hann er svolítið öðruvísi
að því leitinu til að, að hann alltaf að hugsa góðu hlutina og hvernig get ég orðið betri manneskja og allt þetta þessu og þess vegna lítur oft út fyrir að hann sé utan við sig. En það bara fyrir það að hann er að eyða tímanum sínum meiri að hugsa heldur kannski við hinni gerum. og það oft mjög sérstætt að tala við hann. Það þannig að hann, þú spyrir hann einhverju og þá kannski ansvarar hann ekki. En það bara hann að velta fyrir sig hvað besta svarið fyrir þig að fá. Er geht einfach nie auf den Sack, er verliert nie die Ruhe und das ist aber manchmal anstrengend für uns alle, die wir sehr viel Emotionen haben, weil er ist irgendwie immer ruhig, du kannst ihn nie aus der Ruhe bringen, du kannst ihn nicht reizen, ihn nie aggressiv machen, das ist sehr schade manchmal. Er ist ein sehr intelligenter Spieler, der auch außerhalb des Sports sich viele Nischen sucht, wo er seinen Kopf irgendwie anstrengen muss und kann. Und ich glaube, er ist zu allen immer sehr fair, also er ist nicht jemand, der irgendwelche Leute mies macht oder irgendwie schlecht macht vor anderen Leuten. Im Gegenteil, er versucht immer irgendwie eine positive Harmonie in der Mannschaft zu finden, sowohl im Sport als auch in seinem Leben, was ihn im Endeffekt auszeichnet. Also er ist, glaube ich, einer der angenehmsten Mitspieler, mit denen ich je gespielt habe. Hann er alltaf grúska, hann er svo mikill heimspekingur. Það komu einhverju kenningar að senda okkur e-mail, einhverju að punta, einhverju svona heilráð. En hann er bara, hann er mjög klár bara. Og hérna, bara, já, vel menntaður. Við vorum eins og inn í klefa, núna held ég þrír eftir, ég og Geir Sveinsson og Óli. Óli var inni hjá sjúkraþjálfanum og ég og Geir komumst að því að hérna, vorum hanklæðislausir. Og hérna, við litum náttúrulega hýru auga á töskunars Óla og kíktum í hann og hafa með þetta fína hanklæði. Og okkur þótti það alveg gríðarlega fyndið þegar við byrjuðum að rífa hanklæðið niður og skipta því á milli okkar. Skiptum sem sagt hanklæðinu niður í þrjá parta og skildum miðjubútin eftir handa Óla. Fórum inn í sturtu og hlóum og hlóum. Svo kom Ólafur og olli okkur alveg gríðarlegum vonbrigðum af því að hann hafði ekki einu sinni fattað það sko. Það segir nú kannski svolítið mikið það hvað hann er út af þessi. Hann fékk einn þriðja hanklæðinu sem hann kom með og það var tætt á báða enda. Þannig að hann er svona stundum ekkert alveg að pæla í hlutunum sem við erum að pæla í. Ég er að læra svona, ég er að reyna að grúska í smá heimspeki og svona búinn að finna mig vel þar. Var lengi í svona raungreinapakka og fylgdi straumnum. En eftir að ég kom út svona og kannski fékk smá að anda sjálfur, laus við öll áreiti, klassísk áreiti frá fjölskyldu og öllu þessu svona klassíska umhverfi, þá svona fór maður svona að hugsa aðeins sjálfur og þá komst ég raunar að því að þetta var það sem ég langaði að læra og að þetta var alltaf það sem ég hafði áhuga á í skóla. En einhvern veginn þá er það oft þannig með örugglega fólk heima og bara út allt að þú svona tekur við, hvað segir maður, víðteknum venjum og siðum og lætur íta þér út í marga vitleysuna. Og ég meina þannig er það með flest fólk kannski í háskólanum líka, það átta sig kannski ekki á því fyrir 26-27 ára hvað það vill verða. Hann er að læra mjög sérstætt, ég held hans í norrænni goðafræði og einhverju heimspeki og svona og það er bara okkur að það sem passar Óla. Hann var á sín tíma þegar ég var með hann að fara í læknisfræðina en einhvern veginn fannst mér það að hann myndi aldrei eiga við hann og ég persónulega svona í gamni myndi segja það, mér lítist ekki á það ef ég þyrst að læknisast og Óli kæmi inn. Þetta líf ljómar allt eins og blanda af leik og draumi, en mánudagsmorgun, daginn eftir leik, að hlaupa í rigningu er hluti af þessu lífi. Og satt að segja ekki ekki að spennandi, leikur gærdagsins situr í mönnum og þó að menn hefur skorað 9 mörk í gær verða þeir að hlaupa eins og hinir. Er þetta eðlur mánudagsmorgun? Já, þetta er bara, hvernig, mánudagur eiga að vera hálfþreyttir eða ekki. En er ekki berrið þetta hérna, að gýra sig upp í þetta veður og fara út að hlaupa? Nei, það er betri margt annars skulle segja. Bara frísloft og með félagunum, ekkert þessu. Tilgangur með því að fara svona út að hlaupa, hvað eru það að gera? Bara ná, svona, viltu fá sýruna á líkamanum og löpunum og svona, svo tegjum við þessu eftir og förum inn í reiða og sé guð og eitthvað, við höfum daginn frí og reynum að ná þessu úr okkur. Svo keyrum við upp á morgun og spilum við mjög gutti. Þú vilt ekki fá hann að sér meðferð þó þessi Íslendingur? Jú, ég er týndar verið en allir.
Það sér með fyrir. Við erum höndlað mjög illa hérna. Nei, hann fer alltaf með. En samt það frekar að hann sparki eitthvað frekar í mig heldur en hinna þetta. Það passa sig að því. Til að halda sér á toppnum þurfa menn smá hjálp þegar kemur á lokum vetrar. Þá ríður á að ná sem mest úr líkamanum og Alfreð Gíslason þjálfari seti þessa menn skil eins miklu og mögulegt er. Fyrir 15 árum hefði þetta verið svolítið shaky en þetta hafði verið í lagi, þetta er bara vítamín og svona játn og eitthvað drasl, magnesium og svona. Þetta er bara, þetta er svona að því þegar allir lætur mig fara hittar svona síðustu metrarna henni, síðasta manni, af því að svona mest álega er á mér og kannski Peru Nitsis líka, förum kannski nokkur í þetta. Ég mikið, nú hugsaðu mig, svona, dast aðlega mikið það í hvaða formu þú ert og hvaða lætur onni og svona. Já, eða svona, ekki yfir allt sísunni, svona núna þegar þetta, veist, þegar menn eru að byrja að þreytast og eitthvað þá þarf að svona þeirra bara passa upp á sig. Og svona passa verið ekki veikur, svona því að ég meina síðust tveir mánuðinni þá er alltaf þessi líkir leikir. Það voru alltaf að spila fínar, hvernig er þetta leik eiginlega. Það var að passa upp á þér, það var ekkert vinsallið og þú varst illa klæddur og verður síðan vikudaginn eftir. En líkaminn er ekki það eina sem skiptir máli. Kollurinn þarf að vera í lagi og það fer ekki fram hjá neinum að Óli hugsa mikið leikinn. Maður hefur breyst mikið milli ára. Bara frá þegar maður var í Valsheimilin gamla daga þegar maður var bara titrandi í byrjun. Og handboltinn var allt og spennufallið geðið þetta eftir. Síðan komum stokkinn hann í Vúbertal, þá varstum alltaf stressaður líka. Svo venst umhverfinu og eins hérna, ég meina fyrsta ára mitt hérna var náttúrulega bara, ég maður fyrsta leikinn minn, ég vissi ekki hvert ég ætla, við skekk ágætlega og náttúrulega með crazy þjálfara sem síðan fór eftir þrjá mánuði en er eiginlega sá sem ég hef lært mest af, skilur ég, að þroskaði mig mikið og eftir að hafa farin þá sagði ég bara, heyrðu, þú veist, okkur nýtið þess ekki bara núna að vera til, sko, skilur. Allt það sem þessi maður gerði skilur var fáralegt og allt öll kúuninn og svona þetta ég var ekki orð til að lýsa þeim en eftir að hafa farið þá einhvern veginn svona þú veist fór maður bara að hugsa að getum við bara verið gaman að þessu skilur allt væri gott með þennan gaur og það er kannski þannig oft og eins og í heimsbygginni að menn fyrir oft að lenda í hildibónum til þess að komast einhvern tímun upp í hæstu hæðir líka og ég er eiginlega búinn að fara skarðan hins mér og hérna og ég vona að ég sem kannski komin í hæðirnar ennþá en hérna en eins og andlega og ég finn það, ég er farin að njóta leiðarinnar skilu það að vera bara handboltamaður og ég nýt hvers dags og ég er í nokkuð góð jafnvægi með fjölskyldunni og í náminu og svo þegar ég er á vellinu þá líður mig vel. Finnst gaman að hita upp, finnst þægilegt þegar það flautað á og hvort sem það byggar úrslitaleikur eða eitthvað annað. Nýtast bara að spila. Hann nýtur þess greinilega að spila með landsliðinu. Þar er hann foringi og ber stundum ásamt félögum sínum alla þjóðarsálina á bakinu. Ég tel mig vera þarna einn af nokkrum og er ekkert fyrir utan hópinn heldur í miði hópsins og með þarna degi og patta við hérna rip, rap og rúp eins og hann kallaði alltaf. Það við svona höfum líka, ég meina patti var að gefast upp á þessu tímabili. Þetta var orðið voða leiðilegt og þreytt og við sögum, þetta var eiginlega núna, keppni núna var bara síðasta. Við sögum bara ef við gerum ekki eitthvað núna með hennar mannskap og allt þetta og komum við fúsa þarna líka, sterkan inn og vörð, að þá, veist, þá bara, þá gengur þetta ekkert. En hvað er það sem gerist? Hvað er það sem að hérna breytir þessu? Þá var ég ekki að tala bara um eitt hlut. Nei, það varstu. Ok, þá skulle ég reyna að svara þessu á einhvern viturlegan hátt. Það sem breytir þessu var kannski það að við vorum allir bara mjög stemdir og vissum að þetta var kannski síðasti séns. Fólk var orðið svona hálf þreytt á og við getum ekki neitt. Og við líka. Og ég meina við spurum okkur alltaf, við erum að gera góða hluti úti allir og akkur eftir getur gengið með landslið. Svo fáum við náttúrulega jeppan hann í vörnina og við fáum haukana með mikið sjálfstraust, alla þá fjóra, fimm. Skilur þeir hafa verið að koma inn í Evrópukeppni og
og þetta er svona þessi tekníklega hluti. Og svo komum við náttúrulega með Gumma sem að það myndi ég segja að væri heppilegasti þjálfari fyrir það lið sem að gengur vel, annars segja mjög heppilegu þjálfari ef að liðinu gengur vel. Af því hann er mjög mikil bremsa á allan fögnuð og skemmtun. Svolítið, eða eins og ég hef upplifað hann. Og ég meina þessa keppni skilur þá voru alltaf að gera eitthvað gott skilur. En hann náði að bremsa okkur alltaf strax niður skilur. Og veist, það var raunur ekkert unnið fyrir en eftir þess að sex leiki skilur. Og þá þýtti þetta ekki að fara að fagna þau þrjá leiki eða fjóra leiki. Og hann gerir það mjög vel. Plús það hann er mjög taktið sterkur og svona. En síðan er það sem að, síðan hef ég kannski áhyggjur af honum ef við eigum kannski nokkra einn, tvo dabra leiki. Að þá þurfti hann eiginlega að snúa sínu hlutverki við, sem við veit ekki hvort hann takist. Að vera þá, reyna þá að rífa menn upp, skilur, en ekki sökkunum svaðið með okkur. Það er hlutur þjálfarans að fara inn hann milliveg og ekki vera svona dempari á lið. Hvora áttina sem það er. Íslenska liðið hefur unnið marga stórkostlega sigra. Töpin hafa líka verið sár og sennilega sjaldan sárarinn í Svíþjóð. Svíaleikurinn var sjokk. Að því leiti að við höfum trúað því, við höfum allir bullandi trúað því að við gætum unnið þá. Í fyrsta skipti kannski langa tíma. Og við vissum alveg hvað þurfum að gera og allt. Það bara klikkaði skilur. En skilur, við undirbyggum okkur alveg rétt og alltaf. Síðan bara hættum við að skora. Þetta snýrist bara það hverjir fengið að keyra hraðflöfnum sín skilur. Og endan voru það þeir. Og þá bara gerist þetta fljótt. Það sem við kannski klikkum á eftir og mættum læra er að í staðinn fyrir að fara strax að fókusera á annað leikinn, þá erum við að svekkja ykkur of lengi, hlaupum okkur illa niður eða ekkert skilur, tegjum ekkert og setjumst bara niður og erum bara sári skilur. Svo erum við bara, náttúrulega reyndum alltaf í gátum á þeir dönum en þá bara var líkaminn ekki alveg ready. Og hérna, plús að hann alltaf missum patta hana og allt þetta, þannig að við höfum eitthvað inni bara vonandi. Hefur þú grátið yfir ábúttaleik? Já, ég grét eftir síjaleikinn hana og fleiri. Eða og danaleikinn. Það voru þó nokkuð mikla tilfinningar. Og voru mikla tilfinningar í gegnum allt móti. En hvernig er það þegar svona gerist? Þið spilið eins og hljum sem móti tölum og svíum því töpið og tapið og því gefa ykkur allir þetta til að fá að gaggrinni fyrir að standa ykkur nógu vel, standa ykkur ekki nógu vel, er ekki svolítið sárt að setja undir því til þess? Nei, ekkert. Svo gaggrinni, eins og ég upplifi hlutin í dag, svo gaggrinni öll sem að fær, hún er bara brot af því sem að þú upplifir í tengslu við hlutin sjálfan, skilur. Það að tapa, skilur, það er sjálf sem mest að svekki og þá er einhver gaggrinni sem kemur þar á ofan, hún er bara smá punktur, sko. Hingað til hefur gagnrýnin bara verið yfir höfuð mjög góð. Og þá sjáum við lítið af gagnrýni yfir höfuð. Við kaupum ekki blöðin og svona að hans tilstöðan hann hefur lítið náhuga að sjá hvað skrifað er í blöðin um hann. Það er að segja eftir leiki og svona. Hann er alveg sama. Hann er vist gott að því hann að bara einbytta sér að því sem hann er að gera og vantarlega að kýtla stundum þegar maður sér vel skrifað sig en það er samt lítið, sko. Ólafur hefur ekki fengið mikla gagnrýni undanfarin ár en þá helst fyrir það að skjóta ekki meira. Já, ég held að sko hafi nú á köflum allt rétt á sér. Á köflum á finnspilin hefum allt vera óeigingjarnari. Í sömu leikjum finnst mér það, en það er svona kannski hlutur sem að hann gæti bætt að vissu leiti að manni finnst stundum að sensi, hann sé mjög góðum skotfærum og þá raunur leitar hann frekar að samherjum sínu. En það er í sjálf sér ekkert stór vandamál sjálf sér. Það verður örugglega rita á kraftinu minn, hérna hefði átt að skjóta meira. Þetta er við gerist mjög óöpinn. En hvað ræðir því? Hvað þú, sem sagt? Er það sjálfstyrst þig bara það? Ég veit ekki hvort ég var að skýra þetta út í eitthvað fyrir öll. Þetta með að skjóta meira og eitthvað svona. Veist, ég held að ég hafði nú alveg bara... Ég veit ekki, það er kannski að skjóta meira með landslið hefur kannski verið það sem fólk hefur verið að meina. Ekki það, ég meni að maður skýtur alveg sæmilega hérna og... En með landslið er bara...
Hvort ég var að skýra þetta? Eða hvort þú tekur bara leyndamálum með þér í gröðanum? Já, ég held bara að þú veist með að skilum skjóta meira. Ég myndi skjóta meira ef ég teldi að myndi færa okkur sigur, skilur. Þetta verður ekkert með að ég sé eitthvað þorgi að skjóta eða ég vilji koma einhverjum öðrum meira inn í leikinn eða jú, kannski það, en það er alltaf henni endalegi tilgangur hjá mér í, það er bara að vinna leikinn, skilur. Það hefur nú kannski verið sagt um hann að hann hugsi of mikið um það að leifa hinum að vera með, að vera svolítið eigingjarnar og skoraði hann fleiri mörk. En ef hann fær að hugsa um það, að mín áliti, þá myndi hann missa þennan karakter sem hann hefur og hann er frábær karakter líka sem leikmaður. Hann segist í gegnum árin hafa verið heppi með þjálfara sem hafa treyst honum og gefið honum tækifæri. Þegar ég horfði til baka á þessa leiki, skilur, með Val, þá er þetta bara, þetta er mikið bara djók, skilur, taktis síðan og allt það, en á móti, og það er það sem er þakkláttur fyrir, þar far hver einstaklingur að gera í raun það sem hún sýnist, að mjög mörgu leiti. Þar far hver fá allir þessir yngri strákar að þroska sinn hæfileika og puðra marki bara þessi 5 sekúndur og eitthvað svona, sem þeir eru aldrei fengið og mun aldrei fá hér í Þýskalandi til dæmis. Þess vegna, þar leiti var þetta mjög góðu skóli þótt að væri ekki kannski svona í heildarmyndina það rétta. Þannig að plús að mann á alltaf að vera að spila með þarna góðum eins og Geira og Valda og Kobba sig og allt þetta. Fyrirmyndina voru alltaf staðar. Síðan sem kemur maður út til Rúper og hittir Viggo þar sem byrjar í taktísku bolta. Kennir manni það og það er það sem ég hef trú á í dag, skilur, og Ebbara skilur. Ég meni, við stillum upp í hverju einustu svo. Og það er sem þarf að, það sem handbolti gengur út á eyrunu er bara skák, skilur. Það sem þú ert að æfa því er að handboltir eru mjög einfaldur leikur. Þú ákveður, þú spilar eitt kerfi og það sem þú þarf bara að þjálfa er að það eru 5 möguleikar kannski fyrir skiptuna þegar hann fær boltan. Það eru kannski 5 möguleikar í stöðinni. Ef leikmaður, skilur, A kemur út, þá er þessi frýr. Ef leikmaður B kemur, þá er þessi frýr. Ef leikmaður C kemur, þá er þessi frýr. Ef engin leikmaður kemur, þá voru að geta skotið. Og þannig er bara handbolti og það er þetta sem þarf að þjálfa. Það er það sem maður hefur verið að þjálfa og þá líka, þá fyllist maður mikið meira öryggi sem handboltamaður. Perunni sitt, Ólafur, og hann er að sleppa í gegn og þrjuma boltan í mínúti. Og nú er hann sennilega á toppnum á sínu ferli. Stórkostlegu leikur hans tryggði Magdeburg Evrópumeistaratitilinn. Hann var valinn í heimslið og besti leikmaður Þýskalands með yfirburðum og virðist eiga nóg eftir. Já, ég held hann komið til að bæta sig í einhver 2-3 ári viðbót, sko, bæði líkanlega og handboltalega og síðan á hann eftir að fara einhver 4-5 ár á reynslunni einni saman, sko, eftir það. Þannig að nú er það bara okkar hinna að búa til góða umgjörð í kringum hann og notfara okkur það ef við eigum einn besta íþróttamann sem að Ísland hefur átt og örugglega besta handboltamann í heimi. Hann er búinn að ráðstafa næstu 5 árum, 1 tíma að Göteborg og svo 4 á Spáni. Hvað gerist svo er ómögulegt að segja og hvort eða hvenær hann kemur heim. Já, vill ég frekar svona vera út á kvipunum og kappinu og það gengum í fjölskyldunum. Ef maður ekki gera börnunum eitthvað grikk með það, þá myndi ég gjarnan vilja að vera 3-4 ár í hverju landi. Ef ég hefði getu til og efni til og stúdíra hitt á þetta í leiðinni og þroska börnin mín og ef að konir eru sátt við það og allt og við varum eitt saman og væri það sem ég óska mér eiginlega í dag. Það er ekki að fara heim, byggja hús og sjá síðan fram á það að búa þar næstu 40 árin í einhverju ákveðnu djöflu. Langar í vilfjölbreytni og hérna, eins og einhver sagði, ég maður ætti að vara sig á kennari sem að segðist hafa 40 ára reynslu af því það eru búin að gera 40 ára sama. Það var ekki mikla vísi og hérna, það er svona, það er setning sem að sló mig aðeins og tilgangurinn er heldur bara þessi, að reyna að gera sem best og þá er handboltinn, í raunir hann er svona eitt af mörgu, hann er ekki grunnurinn sem er líka gott þegar maður tapar eða meiðist, þá hrynur ekki allt. En auðvitað ætla ég reyna kannski að næstum 5 ár að spila vel og reyna þá að safna einhverju til hliðar til þess að geta lifað aðeins afslappað og geta kannski lesið og gefið mér smá tíma í að finna mér
góða vinnu eða fót við einhver öðru en handbolta. Þannig ég geti haldið áfram og sett mér nýtt takmark. Ekki vera 60 og hann var bara handboltamaður, skilur. Your eyes not burning, hold still me. I'm gasoline.